Awe nos ta sinta ku Angela Lashman, e ta orthopedagoog, i Angela tin un proyekto Resilensia Huntu den Enseñansa. Ta un proyekto ku ta bai duna instrukshon na nos maestronan kon nan por anda mihó ku e muchanan, vooral e muchanan ku tin trauma den temporada di Covid aki, hopi mucha será, muchanan ku ta bin ku otro problema. Ta un proyekto hopi interesante ku ta bai duna, e ta bai siña nos maestronan kon traha kuné pa nan por trese over na e muchanan. Pero nos ta laga Angela mes splika kiko e proyekto ta. Angela, bon bini serka nos. Bon tardi, Valeska. Danki pa e invitashon anto danki pa e kobertura aki. Ja. Konta nos kiko e proyekto ta. Nos ta wak asina tantu kos plachi ke esei echt echt kos pa mucha nos dilanti. Konta nos kiko ta di Resilensia Huntu den Enseñansa. Si. Resilensia Huntu den Enseñansa ta un proyekto ku m'a vraag aan na Active Chance, ku ta e fondsverstrekker. M'a hasi esaki den e temporada di lockdown, pasobra ya nos a tin asina tantu tempu ku mi no ta sa ki di hasi ku tempu. Dus eigenlijk m'a bai sinta pensa van oké, awor aki nos ta den e lockdown, pero ta bai yega un momento ku nos ta bai sali for dje lockdown, pasobra nos no por keda locked up forever. Dus e ora eigenlijk m'a kuminsá pensa van oké, mas richting wederopbouw van hè, ora nos a surpasá esaki komo komunidat, komo mundu, kon nos ta bai bounce back. Dus m'a vraag aan e proyekto, anto m'a onderbouw e asina tambe splikando van, weet je, den e lockdown aki nos tur ta hopi mas huntu, famianan será riba otro, kaminda normalmente bo tin bo uitlaatklep, e mucha bai skol, e mayor a bai su trabou, hè, nos a sali fo'i otro ratu pa nos bin bek, nos no ta tine mas. Ta tin famianan ku echt 24/7 tabata riba lep di otro ku no ta pe plachi dia ku nos tabata haña nos moda pa nos sali fo'i kas un ratu. Dus m'a onderbouw e proyekto asina ku e ta riba otro asina, anto sigur den nos kultura. Nos kultura ta un kultura hopi habrí. Nos ta mayoria bia pafó, hopi hende no tin kustumber di ta tantu na kas asina. Dus m'a geef aan ku hopi bia ora bo ta hopi serka riba otro, anto hopi riba otro sin uitlaatklep ku, hè, e tenshonnan ta bira mas largu, e pasenshi ta bira menos, e nervionan ta bira mas tantu. Dus ta kosnan ku mi kier nos kada un ku tabata den e lockdown a eksperensiá op een gegeven moment van ey, dit esaki ta birando hopi. Den un famia normal, den lockdown, bo por haña irritatie ku bo sa bo ta kara kara será òf bo ta geïrriteerd òf bo ta ripará ku e yu ta trèk su mes meer terug den su kamber, pero you cope, bo por deal. Un famia ku ta tin su issuesnan kaba, ku ta tin tenshon kaba, ke esaki riba dje, bo ta komprondé ku nan a drenta COVID riba number 5 riba e ladder kaba. Dus nan ta eskalá yega number 10 hopi mas lia ku un abo òf un ami ku normal. Precies, precies. Anto mi ta komprondé, paso ami ta un mama soltera, dus mi no tin un pareha ku mi mester tene kuenta kuné. Anto asina mes m'a duna mi mes time out un par di bia. M'a bisa muchanan, anto nu heeft mama 10 minuten time out. Pa ami kita mi mes fo'i dje situashon, paso mi ta pensa si mi keda den e situashon, e yu aki ke sa kiko, e yu aki ke sa kiko. E muchanan ke kome henter dia, tabata hopi kos pa nos tur mester manehá i nos parti di seguridat ku komo hende grandi ta algu tur responsabilidat ku toch nos ta karga. Dus m'a eigenlijk splika ku tur e tenshonnan ei por buta ku kosnan ta eskalá hopi mas lié, anto hopi mas severo. Paso bo no tin e uitlaatklep ku normalmente bo sa tin. Anto m'a splika nan ku mi ta importante pa bied aan e trayekto aki, paso e ta e tin dos banda. E ta un trayekto pa m'a vraag aan pashènt dosente, den un siman di tempu, den 4 ora di tempu, dus ta un dagdeel ta, kada dia 20, 20 maestro. Anto e bedoeling ta pa e ta hopi divers den schoolbesturen. Dus no ku ta solamente dosentenan di DOS òf dosentenan di RK, no. Kada un di nos shete schoolbesturen, e ideale situatie lo ta pa nan tin representantenan ku ta tuma asiento na e training aki. Si, ya bo tin tur ku kubrí. Precies, ja, bo tin tur kubrí. Anto e training ta un eerste fase di un doorlooptraject. Nos tin dos material riba mesa aki nan. Nos tin e veerkrachtmaterialen doos, ku daadwerkelijk ta e material ku Docente, un orthopedagoog, un psycholoog, un therapeut por usa pa tin e tools, hè, hopi bia ora bo ta bezig ku persoonlijkheidsontwikkeling, desaroyo di ser humano, hopi bia ta coaching anto ta papia. Anto ami ta kere mas den hasi. Ora nos tin hendenan ku gewoonamente ta prosesá e ta siña dor di hasi, no dor di skucha. Sowieso den nos kultura tambe, exactly. Sowieso den nos kultura tambe nos no ta echt un leescultuur, manera nan ta yam'é. Nos ta mas un do-cultuur. Bo ta mira kuantu hende kreativo nos tin den nos komunidat. Dus e ta duna bo tools, dus esaki ta eigenlijk e tools nan pa e professional nan track e muchanan, anto di mes e muchanan tambe ta us'é, pero bou di guia di un professional, anto nos tin echt material pa mucha, ku ta e veerkrachtpuzzel. Ku anto bo ta ripará ku esaki ta ook daadwerkelijk vertaald na papiamento, anto produsí na papiamento. Esta e puzzel pa nos por a track e muchanan. E veerkrachtmaterialendoos tambe ta vertaald na papiamento, no, ma nos no a produsí na papiamento ainda, pero esei tambe ta den etapa. Dus ei bo ta mira kaba ku riba e puzzel aki, 2000, un parti di 2018 anto 2019, a traha pa produsí, vertaal e puzzel. Aki na Kòrsou, anto nos a bisa ku nos ta zorg pa esaki ta vertaald, pero nos ta zorg pa nos produsí esaki. Paso nos dosentenan nan mester tin e hulandes pa nan por a pasa nan estudio. Dus nos por train nan ku material na hulandes. Pero muchanan si nos a bisa ta basta. Nos muchanan lokal mester tin resources di nan mes. Nan mester tin un material ku no mester verta precies, precies. Paso ami mes, den mi práktika asina m'a yega aki nan. Hopi bia mi ta ku mi material na hulandes, anto on the spot mi tabata vertalen. Anto m'a ripará ku mi ta logra di connect ku muchanan, paso no tin e taal barrière, pero toch komo professional semper mi ta pensa manera, weet je, mi ke duna bo e werkboek na bo mes idioma. Paso e ta biba mas serka bo. Ku si mi bai vertalen, anto tuurlijk hè, bo mester, ora ku no tin finansia, ku ta un struggle hopi grandi ku nos tin, nos mester ta kreativo. Anto esei tabata e promé fase di mi praktijk aki na mi tabata vertaal. Anto eigenlijk gaandeweg m'a pensa no. Mi ke focus riba un material ku mi ta bisa, esaki ta un manera un paraplu ku bo por akapará i e professional, pero tambe e muchanan, pero tambe gezinssystemen boytje. Anto eigenlijk tambe professional nan den mundo finansiero of offshore business wise. Paso veerkracht ta algo ku ta biba den nos kada un. De veerkracht ta algo ku nos kada un tin. Anto nos kada anto nos tur a desaroyá of a haña e chance den bida pa nos desaroyá. Pero e ta plantá den nos, nos tur tin, ta sa nos mester sa, kon nos ta ontwikkelen, kon nos ta desaroyando, kon nos ta tene na dje. Ja. E proyekto ta manera m'a bisa un dagdeel di 4 ora, dus e promé 2 ora nos ta echt bai focus riba e teoria. Michael Ongard is un ku a bin ku teoria di veerkracht, hechtingstheorie, anto eigenlijk omgeving. Paso loke veerkracht ta bisa nos ta ku nos kada un tin veerkracht. Numa, ta nos konteksto, nos nèshi, nos kas, nos komunidat, nos skol. Esei ta duna di konosé si bo ta ontwikkelen, si bo ta desaroyá si of no. Dus den e promé 2 ora nos bai echt den e teoria kiko e veerkracht i ta di unda e teoria ta bin, anto kiko ta su evidence-based resultadonan ku nos tin over de jaren heen. Anto nos ta sera e promé parti ku un parti ku e dosentenan pa nan mes ta bai wak, hè? Anto nos por link na periodo di COVID, pero bo por link tambe na un kaso di un skol. Kon bo a deal den e periodo aki, anto pa eigenlijk huntu bo bai analisá kiko ta bo veerkrachtbronnen, kiko ta bo rekurso di resiliensia, pero tambe be personanan. Paso tin bia e kolega ku ora drenta aki den foi ora e mira bo kara e sa van ei, esaki laga mi trese un koffie pe. Of esaki mi ke ku su dia tabata duro of su dia no a start bon, un veerkrachtpersoon. Ta un persona ku tin tinu pa bo, anto e ta vul bo aan, na moda di bisa. Dus un persona ku ora ku bo lastra bo alma bin trabou, paso kiko ta pasa na kas, da eigenlijk bo no ke bin, pero bo mester bin, ta mira van ei. Falasca falta algo. Anto djis e kopi koffie, e atencion, e connection humano e ya caba por duna bo un spirit van, weet je, vervelo locual cu pasa na cas, pero mi ta dal bay. Bo sa, mi tin un colega cu ta cuida pa mi, of mi tin un colega cu ta mira mi. Ta cosnan hopi chikito, paso hopi bia ora nos mira material, anto nos tende teoria, nos ta bay pensa hopi moeilijk, anto hopi uitgebreid. Ja, no mi ta pensa, te cos chikito nan, te cos chikito nan. E bisiña cu tur mainta, ora bo sali fo'i caya ta pasa zwaai bo, ora ta muha su mata nan, tu veerkracht persoon so kisas bo ta tin hopi moeite pa bo lanta fo'i dje cama. Pero na momento cu bo sali, el a cuminda bo, el a na bo un gracia. Dus hopi bia, esey ta locual cu mi ke trece serca nos van, si nos tin nos limitacionnan. Despues di COVID, sigur, sigur, sigur. Nos tin hopi dolornan anto heridanan cu nos mester deal cune, pero tin yen pida, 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 cos chikito, cos bon cu nos no mester lubida, anto nos mester corda cu te eseynan ta yena nos rugzak, ta yena nos ruggengraat, om het zo te zeggen, pa nos sigui carga bay. Dus, sorry. Dus esey ta prome 2 oranan di training. Ora nos usa echte materiaal di veerkracht materialendoos. Despues nos tin un break, anto den e 2 laatste oranan nos ta echt bay traha e puzzel di resiliencia. Caminda, aan de hand di un casus mi ta bay mustra con pa haci uso di puzzel, con e ta opgedeeld, den bo ta mira tin diferente color pa su pidanan. Tur ta para pa un deelgebied. Bijvoorbeeld tin mesun cos cu nos tin ontwikkelingsgebieden. E veerkrachtpuzzel ta speel daarop in. Dus er zijn diferente ontwikkelingsgebieden. Dus e bunita e materiaal ta cu ora nos papia di veerkracht, automaticamente si tin trauma den bida di un hende, e trauma ta sali bin ariba. Anto, si mi gusta e materiaal aki, paso hopi bia nos ta cla pa buta label, pa nos por comprende kico e gedrag ta, of kico e stoornis ta, tras di e gedrag di un hende. Anto, aki nan, ongeacht si bo tin un stoornis si of no, nos ta sali fo'i bo competencia, kico ta bo forsa, kico ta bo veerkracht. Anto, gaandeweg den e veerkracht, semper si tin trauma, bo ta yega na trauma. Dus esey ta bunita di dje cu mi ta un materiaal hopi positivo pa traha. Anto, nos mester mas positivismo den nos bida, anto den mundo. Ja. Angela, tabata dificil pa bo a yega na e maestronan pa tuma parte na e dianan cu bo ta organisa e cursonan aki, studionan aki? Nos a benader ministerie di OECS, nan tabata hopi para, hopi habri pa mi, mester bisa si cu den temporada net ora nos a sali fo'i lockdown, dus tin hopi pida pida cos, ban start up atrobe, ban controla tur scolnan. Nos tin un samenwerking cu bureau nascholing tambe, cu eigenlijk ta e bureau caminda ora cu maestronan ke asina, sea nan nieuwjaarsbijeenkomst of een boostbijeenkomst, dan kunnen te schrijven in inanang. Dus mi a buta un link cu bureau nascholing, na moda cu ta bira mas facil inderdaad pa den un database bo haña maestronan. Y m'a benader e schoolbestuurnan tambe. Nogmaals, ta net den temporada ora nos start-up, dus nos mester a rondje awor cu scol a sera tambe gewoon even bij, anto mustra materiaal, so hopi bia, bo sa, sigur den temporada cu nos a sali fo'i dje, nan mester e extra, weet je, kisas un cara mustra materiaal, ta laga cos net te zinken, un tiki mas tanto y di mes, nogmaals, nos mester a start-up tin scol nan cu na start-up mes, cu gewoon keda sera. Dus nos tin, ja, nos tin un par di reto den het geheel, pero nogmaals, ta hopi facil via bureau nascholing, via schoolbesturen nan pa nos komen in aanmerking cu manera m'a bisa echt e diversiteit di docentennan paso esaki ta fase 1, anto eigenlijk fase 8 ora nos cabele dat in 2 jaar tijd ora eigenlijk paso de bedoeling is pa cu e 100 docentennan aki nos sigui cana un trayecto. Esaki ta djis cuminsamento, just the tip of the iceberg. Paso locual cu mi ke duna cada un schoolbestuur, dat su eigen veerkracht/trauma expertise team. Pa schoolbestuur. Nos mester cuminsa un caminda. 30 jaar stilstand. Bo no ta hale in binnen een maand, binnen een jaar. Ta, no ta realistico. Dus tiki tiki. Dus 2 aña si 2 aña, pero From the get-go, bo sali e prome training aki, ya caba bo tin bo tools nan, bo tin bo basis, ku bo por sigui dal bay. Anto locual ku e volgende modules nan ta bira mas verdieping, pa nos drenta den cada un dje kolonnan, cada un dje deelgebieden nan, anto pa inderdaad bo mira van, hey, ora mi ta bezig ku kolonna aki, mi ta bezig ku veerkracht, pero ora mi ripara ku den e veerkracht un preto ta bin acerca of un cora, e ora bo sa van, hey, waarschijnlijk mi ta bay richting trauma. Dus nogmaals, het un puzzel, het un puzzel hopi visual, anto tur kos tin su, hè, dus esaki no ta djis pa asina e colorido, e tin su nificacion den henter material. Angela, nos hobennan na Kòrsou, no, nos hobennan na skol tin hopi problema ku ta asina nesesario pa maestronan, mester sa kon ta deal ku nan? Ora mi bay contesta, mi no ta contesta pa tur hende. Laga esey ta duidelijk. Mi no ta contesta pa tur hende. Nos realidad ta asina, ku nos enseñansa a para ketu hopi largo. Hopi largo nos enseñansa no a sigui desaroyá. Cual ta jammer, paso bijvoorbeeld un temporada COVID a mustra ku cierto skolnan asina fap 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 bay over basta por digitaal onderwijs. Dus nos tin capacidad, si. Dat is één. Nos muchanan tin problemática, ta duel mi di bisa, si. Nos tin, nos docentenan, tin muchanan, no ta tur nogmaals, pero tin muchanan ku tin problemática nan hopi, hopi, hopi severo. Hopi severo. Dus mi no ta papia di un reguliere jongere ku tin un ADHD notitie of ku ta zwaar dyslectisch of ku tin autisme. No, mi ta papia echt over verstoorde ontwikkeling. Verstoorde ontwikkeling, den e gremio ku kasi bo por papia over di ontwikkeling van antipersoonlijkheidsstoornissen. Antipersoonlijkheidsstoornissen, ta nos hobennan ku ta kai den criminele circuit, ku ta komete robonan, ku ta mata hende di formanan ku nos ta pensa van, mi Dios, unda bo decencia humano ta? Ta e tipo di, inderdaad, e hobennan ku gewoon ta kuminsá op jonge leeftijd, ku ta kuminsá ontwikkelen un antipersoonlijkheidsstoornis, si nos no pick in riba esey, e ta sigui desaroyá, ta sigui desaroyá pa malu. Anto e bo ta inderdaad hele gewetenloze criminelen, om het zo te zeggen. Dus hendenan ku gewoon echt no tin respect pa bida. Anto tin biaha nos tin de crimen van compor manera bijvoorbeeld e turista ku nan gewoon a benta fo'i klep en nan bo ta pensa kon un hende por pensa kos. Ta e tipo di hobennan aki, anto nos tin nan den nos komunidat, nos tin nan. Dus mi ta komprondé ku ta mas safe, anto mas dushi wak otro banda, anto purba di tene bo famia safe. At the end of the day, nos yunan ta bai kuminsá subi kaya, nan ta bai kuminsá sali, anto ora nos no por hasi kos aki mas. Dus, precies, e pida e dus komo mayor ta un X temporada bo por kita bo yu for di e konosementu e, pero ta bai yega un kaminda ku e mundu ni ta intertwined, pasobra ta nos komunidat. Nos ta parti di nos komunidat, nan tambe ta parti di nos komunidat. Dus riba bo pregunta si tin muchanan ku gedrag severo ku e docentenan mester wordu di train. Si, paso tin bia hasta nan mester wordu di train kon pa handle ku mayornan, paso ora nan deal ku mucha na skol in hun recht, nan ta nan ku mayor ku ta bin regla kuenta tambe. Tambe ta kosnan ku nos a mak mi ku korantnan, ku mi ta traha na korant, dus bo sa di kiko mi ta papia. Anto, laga mi bisa un kos, paso hopi bia atrobe, nos ta pensa hopi complex. Un mucha ku conscientemente ta hasi su kachó daño, ta ranka su orea, ta ranka su rabo, of ta dal e un skòp. Mi no ta bisa ku e ta un antipersoonlijkheidsstoornis. Pero si nos no spreken aan riba esey, si nos no eduk'é van, hey, esey no por, paso no ta den un ser humano pa hasi un otro doló. Dus ya kaba si willens en wetens, conscientemente e ta bai hasi un bestia of un otro hende doló, bo sa kaba ku, hey, tin un parti einan ku mi mester trigger e yu aki, mi mester tene yu aki serka serka mi, mi mester purba splik'é ku lokual ku ta bayendo, ku ta pasando no ta bon. E otro banda ta, tin muchanan tambe ku ta pasa hopi, hopi, hopi duru na kas ku abuso no solamente seksual, pero emoshonal, físikamente. Tur e kosnan ei ta build up. Paso un mucha van nature e mester por hecht ku su Opvoeder, laat me bisa asina. Dus sea ku ta wela, ku ta mama mes, ku ta tata, e hende ku ta kuid'é, e mester por hecht kuné. Si bo tin un verstoorde hechting, e verstoorde hechting ei den su early childhood, ta bai tin su konsekuensia den su adolescensia. E ta sali uiteindelijk. Anto hopi bia nos ta bisa, nos hobennan, nos hobennan. No, laga nos investeer den nos mayornan, den opvoedondersteuning, paso nos hobennan, e simia ei a wòrdu plantá den e early childhood. Dus at the end of the day, no ta ni e mucha ni e hoben, ta su konteksto ku mester a lant'é, kuid'é, anto protegé. Angela, nos sa ku vakantie a kuminsá, ke men di bo tin ku haña e maestronan pa bin i sigui e wa na na sali fo'i banki skol un ratu, nan tin ku bin un ratu. Toch mi ke pa por último bo hasi un yamada riba nan, riba importansia di e proyekto aki di resiliensia pa nan tuma parti na dje. Si. Nou, na nos dosentenan mi ke bisa na promé lugá, danki pa bosonan aporte, danki pa asta despues di e temporada di COVID aki, pasobra si mi papia pa skol di mi yunan, e maestronan a echt zet alles op alles pa toch nan purba wak kon nan ta kom nos tegemoet, kon nan ta kom ouders tegemoet ku tin muchanan ku kisas no tin devices. Dus chapeau pa bosonan, mi tin hopi, hopi, hopi apresio pa bosonan, ta p'esei netamente m'a vraag aan e proyekto tambe. Mi ke hasi un yamada na bosonan, mi ta kere kada maestro sa kon pa yega bureau nascholing. Na bureau nascholing lo tin informashon over dje trayekto, kon lo bo por schrijf bo mes in, anto tambe na bosonan mes schoolbestuurnan. Er ta un schoolbestuur ku m'a manda algu, anto echt mi ta tin persoonlijk contact, dus kuminsá van oké, mi tin esei kaba, anto nos ta bai hasi un apertura awor aki, paso awor aki mi vakantie echt kuminsá, ku mi por bai traha mi sitanan pa mi pasa serka otro schoolbestuurnan pa nos por splika e nesesidat. Anto nogmaals, mi ta kere ora bo yega ku veerkracht, anto e materiaal hendenan ku ta den e werkveld eigenlijk, lo bo no mester splika nan, lo nan ta gewoon embrace ku brasanan habrí pas. Precies. Paso promé ku m'a vraag aan e proyekto, m'a hasi un sondeo, un tiki ku un par di dosentenan ku mi tin den mi kennissenkring, anto mi di van: zou je ervoor openstaan? Wholeheartedly. Tur a bisa si. Dus mi ta kere ku nogmaals nan ta yuda ku e material, no solamente nan so, hè, paso bo ta siña un parti di teoria ku bo por apliká den bo mes bida personal, den bida di bo yunan na kas, i bo ta hañ'é pa bo por aplik'é den bo trabou, i bo ta un material hopi dushi pa traha kuné, ku asta ku koleganan bo por bai pensa over di un casus, anto bai wak van kon nos ta bai hasi esaki, kon nos ta bai pak e aan. Se si te kos nos no mester karga nos problemanan nos so. Si juffrouw di grupo 4B tin un mucha onhandelbaar den klas, nos tin henter community di skol ku por yuda akapará i guia e yu aki. Angela, danki. Ta hopi interesante e proyekto Resiliensia. Mi ta kere ta bale la pena pasobra al final ta nos hobennan esnan ku mañan ta bai sigui dirigí nos komunidat, ta riba nan nos ta den nan nos tin ku invertí i ta ku nan nos tin ku traha i pa nan nos tin ku traha. Nos yama Angela danki i danki nos hendenan na kas pa sigui otro programa di Djasabra. Danki.